toras shaloma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Kamis 15 Februari 2024. Imanatar surat di Joshua bidu 22 ayat 5. Songonoma didok disi. Asa burju situ tu hamu makarikoti patupahon khobar tutona dohot tupatik na tinonahon ni si Musa na poso ni Jehovah tu hamu makaholongi Jehovah de batamunai dohot marparange di saluhut akka dalanna uhut mangaradoti akka tonana jala masih hohot tu ibana uhut mangoloi ibana sian nasa rohamuna dohot sian nasa toddimuna ido sahatna tadda ni holong ni rohani na toras tu iyanakonna ima na mamikiri saluhut na rikot di ngolu ni iyanakon nai. Isarana ngulu pardagingon dohot partodion. Itap ni natolap say ditadikod do tading-tading na asa anggiat adong nian paktion ni iyanakon nai. Kira songonima nang nidok ni si Joshua di bagasan turpuk sadarion. Nungatung takas solong ni rohani debata di ngolo ni bangso Israel. Napaluahon na sida siyan parhatobanan Misir. Jala dipataro na sida tutano Kanaan. Kolong ni rohani debata tu na sida ikod do takas. Alusan ni bangso Israel marhite parange di akadalan ni Jehovah. Mangaradoti tonani debata. Maski hoho tu debata. Jala mangolul debata. Sian nasa toddi dohot rohana. Matona nang pinasahan ni si Musa, jala dipaingot si Joshua Muse, tu bangso Israel di bagasan turpuk sadarion. Lausaha do nang tuhita tona na pinasahan ni si Joshua di partikian nuain. Namardalad do hita di ngolut taon manuju sabulo ni todita. Tutu ragam do naboy jupak kita di tongadalan. Ima di pardalanatta nasipata boy lampatakason hapor siauta. Alay boy nang mabahen hita gabelilu hapor siauta. Alani asa boy hita makamonakon pardalanani jala pasiding saluhut akka parmaraan iko margogo hita. Dakolat tuhita to naon. Alay doho do nang tuhita laho pasahaton to nai. Tusaluhut akasudut na mangihut. Asa toktong dipakilalahon na sida padonganion ni debata di pardalanan ni nguluna. Amen. Ali amang nagok asini roha jala para si roha bolon.
Nunga ditotopoko arian dohok murngin laho manggohi portibion. Nuaing pe naro nama arian songon mataniari na bicar siap purba. Songoni manian marsinodang hatam di bagasan rohakku. Nunga dibuhi suara satok portibion. Songon biru-biru na manuju japalan na lomak. Songoni ma nang rohakku naing hehe jala mangula sa luhut ulaw. Namangido maahus yan asmi roham. Paluas maahu jonok tutopi ni sungai hanguluan ni. Mulu mahuwasaw. Paluas maahu minum siyan ay kabar asmi roham. Di parsito nga ang nimingguon. Nunga radi rohakku. Paborhat maahu di bagasan kolong ni. Ay nunga huy dahaluaw nauliyaw. Di bagasan Kristus Yesus anak kahulungan ni. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.